Di symud o'r gwartheg dion Cymreig lawr i adran y gwartheg Henffordd, a dwi'n cael cwmni Anest Llwyd o Lan Rwst, fferm Derwen Deg. Bore da i ti, Anest. Bore da i fans, dwi ti? Yn dda iawn, mae'r tywydd yn berffeth ar gyfer sioe. Yndi, mae'n braf bore yma, cychwyn 2 wsos o sioe. Ac mae yna safon arbennig o wartheg Henffordd yma yn does, wrth gwrs. Oes, chwarae teg. A'r buwchod yn magu lloi sydd gyda ni y tu ôl i ni ar hyn o bryd, yn dyfe? Na fo, dosbarth llawn, criw golew yma, chwarae teg. A braf gweld niferoedd mor dda yn y dosbarthiadau'r Buwch Henffordd. Yndi, mae'n braf. Dwi'n teimlo bod yna lot mwy wedi troi at y Buwch Henffordd dros y blynyddoedd dwytha. A mae'n neis gweld nhw'n dod yn boblogaeth ac yn dangos be maen nhw'n gallu gwneud ar gyfer bob buchas mewn ffordd. A chi fel fferm deuluol yn un o'r rheini sydd wedi troi at Buwch Henffordd wedi mynd at yr Henffordd yn y blynyddoedd diweddar yma, diwetha dwi'n deall? Wedi mynd fewn i'r gwartheg Henffordd oddeutu 4 mlynedd yn ôl. Wedi newid system o fuches signo machnasol. Chwilio am fuwch oedd yn hawdd i thrin, gwneud yn dda, pesgyn hawdd ac yn y blaen lle. A'r Buwch Henffordd oedd yr un oedd yn ticio'r bocsys i gyd mewn ffordd. A mae e'n fuwch aml bwrpas, wrth gwrs, mae'n byw yn weddol rhad, wrth gwrs, yn dwi, ond yn fuwch leithog hefyd. Mae yna lot o rynweddau positif iawn amdani, yn enwedig o gofio bod lot o fuchesu godro yn defnyddio teirw Henffordd i groesi ar ei gwartheg godro nhw hefyd, yn dyfe. Felly mae yna lot o alw am y bryd yn does? Oes, yn bendant. Oes. Dyna sy'n braf gweld bod nhw'n gallu bod yr ochr pedigri, ond bod na bwrpas iddyn nhw hefyd ar gyfer yr ochr yr godro a'r commersial gan y blaen. Ac yn hanesyddol, yn fryd sy'n hawdd i'w handlo ei trin o ddydd i ddydd. Maen nhw'n braf, sa'n byd gwell cael cerdded fewn i'r cae a fora braf a bod nhw'n dod ata chi lle. Maen nhw'n neis ac yn ddof i'w trin. Arbennig. Wel, dymuniadau gorau chi efo'r fenter newydd, wrth gwrs. Mae dal yn ddyddiau cynnar. Yndi. Ond arbennig iawn. A'r beirniad sydd yn cael y fraint o feirniadu'r gwartheg Henffordd yn y sioe yw Richard Edwards o swydd Wiltshire. Ac dosbarth arbennig fan hyn nawr o wartheg o'i flaen yn dos. Dwi'n edrych o gwmpas. Wel, mae'n anodd gwybod le mae'n mynd i fynd fan hyn, yn dywe? Yndi. Wel, mae o wrthi yn edrych ar fuwch 3.51 o'n blaenau ni lle, a mae honna'n fuwch eithriadol. Mae'n cario hyn yn dda, gwyliau'n cerdded o gwmpas yr cylch. Mae'n symud yn dda gwan, wrthi'n sefyll yn dda hefyd. Ac wedi, wrthi'n dal yn beidio llo da, mae'n magu llo da. Yndi. Chwarae teg. A mae hi dal yn leithog iawn hefyd i fel bod ei lo yr oedran yna, yn dywi? Yn union, yndi. Mae'n gwneud job dda, chwarae teg iddi. Yndi, yn wir. Yn cymryd buwch dda i edrych ar ôl ei hun ac edrych ar ôl y llo hefyd. Heb os ac o'n i bai yn bar arbennig fyna'n cerdded heibio ni. Mae yna fuwch fawr yn dod fan hyn nawr, 3.52. Na fo. Mae hon yn fuwch dda hefyd, yn dwi, o fuches creiddyn. Yndi, wedi ffrynu fel mai, wedi cael ei bridio gan T. Andrews mewn ffordd lle, ond mae'r fuches creiddyn wedi cael llwyddiant yn barod bore yma efo teirw ifanc lle, felly yndi, wedi cael sioe dda hyd o wan. Os ymydwn ni wedyn nôl un fuwch, ni'n gweld Stephen O'Kane yn ei het go-boy fynco nawr, cyd i fyw. A jyst i esbonio, falle, dwi'n meddwl bod yn bwysig nodi hyn ar ddiwrnod cynta'r sioe. Yn adran y gwartheg, mae yna wartheg o tu allan i Loegr yn cystadlu, ond dyn nhw ddim wedi bod yn cael eu paratoi ac yn byw ochr draw i Glawdd Offa. Maen nhw'n cael eu perchen gan bobl o Loegr, ond maen nhw wedi bod yn cael eu magu eu paratoi yma yng Nghymru. Felly, i bobl falle adres sy'n meddwl, maen nhw'n dod o Loegr. Dyw'r gwartheg ddim wedi bod yn Lloegr yn ag un anes. Na, maen nhw wedi bod yna cyn i'r cyfyngiadau ddod fewn lle. Sy'n braf i ryw radda, anffodus mae yna rei heb fod allu mynychu lenni, ond mae'n braf bod rheini dal yn cael dod ac yn cael dangos y stoc ar y diwrnod. A mae yna stretch i'r fuwch yma, buwch cyd i fyw fan hyn, Stephen O'Kane fel wedi sy'n arwen. Oes. Mae hon yn fuwch arbennig o dda, wedi cael llwyddiant eleni hefyd yn barod yn y sioe. Wedi bod allan yn barod. O'n i, mynd rownd yn eithio'r am i nethu dynnu llygad yn syth bein, a dwi'n meddwl dyna da chi isio ar ddiwrnod sioe. Rhywbeth yn cerdded fewn i'r cylch, mae'n anodd i'r beirniad dyn ni yw
dyn ni'w olwg i ffwr unwaith mae'n rhywbeth wedi tynnu sylw lle. Y ffordd mae'n dal i ffen mor uchel. Dwi'n chafod pa mor leithog yw i hefyd. Mae'n esiampl wych o'r bryd chwarae teg ac yn llo ifanc i weld, ond yn dal yn gwneud job wych ar ei fagu. Yn esiampl falle o siwt mae'r bryd wedi addasu yn y 10-15 mlynedd ddiwetha yma falle yn dyfa a wedi altro chydig bach. Bach fel fframin i'r gwartheg erbyn hyn. Yn bendant. Na, mae'n glamp o fywch a tipyn o ffordd i fynd yn y gystadleuaeth yma. I ni cael modd i fyw, boes. Yr haul yn gwenu a safon arbennig o wartheg o'n blaenau. Felly dowch nôl yn y man. Croeso nôl i ddosbarth 447 fan hyn. Ni'n adran y gwartheg Henffordd ma, nes llwyd o larws gyda fi o hyd. Richard Edwards o swydd Wiltshire yn beirniadu a wedi mynd, dwi'n meddwl, am fywch 3-5-1 anes. Yndi, wedi mynd am y fywch. Mi oedd hi'n chwarae teg yn dangos ei hun yn smart ofnadwy wrth gerdded rownd yr cylch lle. Eto cystadleuaeth glos iawn, swn i'n dweud, rhwng y ddwy gyntaf. Buwch cyntaf chydig bach llai, ddechrau yr ail chydig bach mwy lle, ond y ddwy yn berffaith mewn ffordd o fewn y bryd ac yn esiampl wych o'r rhinwedda a be mae'r Buwch Henffordd yn gallu gwneud. Mae'n lun arbennig. I ni'n gweld y fywch di ennill y gil wobr, y buwch cyd i fyw, a'r tho bach wedi mynd i signo. Mae jyst yn dangos, mae'r gwartheg yma'n gweithio, maen nhw'n wartheg sydd yn cynhyrchu, ydyn nhw. Sydd yn arbennig. Dyna chi lun arbennig wedyn nawr. Tybod, yn dangos be mae'r gwartheg mae'n gallu gwneud yn dyfe, tybod. A dyna pam dwi'n meddwl falle bod y beirniad wedi mynd am y fywch gath y garden goch. Dewch i ni sôn amdani am eiliad 3-5-1, ac os ellwn ni gael llun o'r llo. Drych ar llo mae'n fagu fan hyn. 3-8, ni'n gweld i benne fyna nawr. Mae'n anhygoel yn dweud, siwt mae'n gallu magu llo mor dda a hithen edrych gystal hefyd i hun. Yn union, yndi, mae hynny'n gamp. Un peth ydi magu llo da, ond cadw ei hun mewn cyflwr da hefyd mwyn cael magu. Mae'n chwarae teg, maen nhw'n edrych yn dda fe'i gilydd. A bod hi'n edrych gystal hefyd. Yn union, yndi. Na, a dwi'n meddwl falle mae dyna nath y gwahaniaeth. Yn bendant, dwi'n meddwl. Swn i'n feddwl. Llongorchiadau i'r teulu Jones. Dendor Lilac Wine wedi mynd â hi. Ac dosbarth arbennig anes, nes i fwynhau hwnna'n fawr iawn. Dosbarth cry iawn, chwarae teg. Diolch i ti am dy gwmni. Diolch yn iawn. Dewch ni mlaen i weld beth arall sydd i ddod. Wel ie, yn union.